Salbrwi romwino Bhagwan Nagar kami tei hangkor sakham nogo pherangni jatirokni kwrwini bagwi bo Kailasahar Dharmanagar raharokno mwthaklaimani tei aro o jolimungrok kupon thangwi manjakmani amchaini lukurok. Swrang salo kwbangma lukurok phai manjak phaima bai Bhagwan Nagar amchaini Unukoti hangkorni sakham nok bwskang rogono phungni dam 4 tamwi soti thamchi tamani jorani simi laharok mwthakjakmani. Aboni logio no nwngjaknai twirokni biyalokno twibo sajakmani. কারেন্টের লাগি দীর্ঘদিন তো এই যে হইছে, কারেন্ট নাই, বাতাস একটু দিলে কারেন্টের লাইন ছিঁড়ি যায়, এটা ফিউজ কমজোরি না কিতা জানি না। আর 4-5 দিন ফোন করা হইছে, রিসিভার উল্টায় উল্টায় রাখি দেয়, ফোন করলে আয় না লোক। এর বাদে জল নাই, খাওয়ানোর লাগি কারেন্ট না থাকলে জল নাই, এটা লইয়া আন্দোলন করা হইছে রাস্তাত বহুত দিন থাকি, প্রায় 30-35 বছর। কোন কোন এলাকাতে কারেন্ট নাই? এটা ভগবান নগরের এই এলাকা নাই, মানে বহুত জায়গা ঘুরে, গ্রাম কমসে কম 10-12টা গ্রাম। কয়দিন ধরে কারেন্ট নাই? আজকে 4 দিন থেকে নেই। পানিও নাই, কারেন্টও নাই। তো আপনারা কি অফিসে জানাইছেন? আমরা প্রচুর জানাইছি, লিখিত কাগজ পর্যন্ত আছে আমরা। তারা কি আইছে না? না, না, পার্টি আইছে না। তারপরে আজকে রাস্তা অবরোধ কিল্লাই করছে? এই কারেন্টের লাগি। পানি নাই। তো তার ছিঁড়ে পড়ছে, আমরা এখানে, আমরা ফোন করছি, রিসিভার তুলিয়া রাখি দেয়। A laharok mwthakjagwi tongmani jorao no khungni khungtham malkhungrokbo swbaijakha hinwi silsamung kasakha, abono karwibo teibo aro phai manjak phaimani yago bongni logio bo nukjagwi tongmani mothani khoroksa engineer rokni bisingtwibo tongo hinwi silsamungrok manwi tongmani. Abo hai kheno a mwthaklaimani jorao BJP ni Jubo Morchani khoroksa naikolnaibo chopropmungo kwlaikha hinwibo saimanmani. Abono twibo tungphlalaimani nukjakha habarok. A patimung thairogo phai manjak phaino a patimungrokno kebengwi Jubo Morchani samung khlainairok bo haino hai tei waisa laharok mwthangmungo achukmani. Amtai gwnangwino obo hai patimungrokno twiwi hai hulangmabo nukjagwi tongkha. হামলাকারীকে অবিলম্বে গ্রেফতার করে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করতে হবে। যুব মোর্চার আন্দোলন চলছে। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। এই যুব মোর্চার কর্মীর উপর হামলাকারীকে অবিলম্বে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান করতে হবে। Abo hai patimungrok patimani jotono naimwthang bo haini phai manjak phaimani bwskang rogono. Phiyaba naimwthangrok mungsabo naikolmung kwrwi aro siring siring khe borok hai kheno naisigwi tongo hinwi bo silsamung damnwi damtham jolimung phunukmani. Obo hai kheno habarok tungphlai tongmani ulo samung khlainairokni kokrok rwma bai lahar mwthangmarok phiyokjakha. Bureau Report, Channel Dinra.